بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: موقف ساعة في سبيل الله خير من قيام ليلة القدر عند الحجر الأسود. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل نبي رهبانية، ورهبانية هذه الأمة الجهاد في سبيل الله عز وجل. رواه أحمد. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam dust ahbab ólor dua, aró zeto mojlisor modde añár boyan foóñser, añár lai dua gorór, añára beggúnor dua loi Allah añáre bála raikké. Allah onoráre yó sehet afiyot rakíballa hás gorí dua gorír. Allah onorá beggúnore sehet afiyot rakók. Amin ya rabbal alamin. Adiya onorár samne dawot tobligor fozilot, jihador fozilotor mutallek duwa hadis telawot goijjí. Beci kimoti hadis, mout foijjonto yad rakíyore amol gora foribó de endilla hadis. Uggwá hadis óilde, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhur rewayot. Ze bidiyó mazé dekór hadis íba, bidiyó mazé onorá daháir aññá. Abu Huraira roziyallahu anhu formadde, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de aññí fúinni. Abu Huraira roziyallahu anhu formadde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de aññí fúinni. Ki hoiyé? موقف ساعة في سبيل الله خير من قيام ليلة القدر عند الحجر الأسود. موقف ساعة في سبيل الله. Allar rastar modde túra cómot tíyai tákon. Allar rastar modde túra cómot haçon. Hode yián Hajore Aswodore samne loiyóre Lailatul Kodoror raitor modde ebadot goráttun aró beci behétor. Subhanallah. Ki hoiyé de? Túra cómot Allar rastar modde tíyai tíyai táikki de óile. Allar rastar modde mani, dóro forinna uggwá madrasar mazé fonná foitto giyé. Héilla onorár dóil báiyain ókkol dawot tobligor modde niyéille. Endilla Allar rastar modde jihad goríbolla giyé. Hode cis yián Lailatul Kodoror raitor modde Harom Corifor samne, Mokka Corifor modde zeén añárar Baitullah asé, yián baire zeggúa naki Hajore Aswod asé. Hajore Aswodor samne Lailatul Kodoror raitor modde ebadot goré de, rait tíyai tíyai tákiyóre ebadot goré de, raitore zinda raké de, yáttun aró beci behétor, en hoódde. Etóile húlasa ki nililo de, túra cómot Allar rastar modde haçon. Túra cómot Allar rastar modde haçon. Híyan madrasar modde óileyó, hefzahanat óileyó, endilla dawot tobligor niyóre óileyó, jihador modde zaiyóre óileyó, cis yián Lailatul Kodoror raitor modde Hajore Aswodor samne ebadot goré de yáttun aró beci behétor. Subhanallah. Hádis ibár tocrih mazé zaiyóre lekédde, Lailatul Kodoror raitor mazé ebadot goré de óile 83 bosór 4 mac ebadot goijjé de yáttun aró afzol buli hoiyé hádis Kuranor ayator mazé. Ammottá Hajore Aswodoré sámne loi ebadot gorédde óile sówab Allaye hodún dibo de hoóde iín gonar baáre, gonar baáre. Komputar mariyóre yó íba goni kul gorí nofaribó, édun sówab Allah dan goríbo, en hoódde. E isáfe hás gorí Allah aññí onoráre, ze Allaye añáráre jan edde mal diyé, nizor jan edde maloré Allar rassar maddé haçait faribállai, hóros gorit faribállai, jehádor maddé cómor dit faribállai, dawot tobligor maddé niyéliyóre elómoré cíkibállai, nizor cómor dit faribállai, éilla nizor fuainzíaindóre hefzahana modrasar maddé diyóre kamiyab banait faribállai, e sówab iínoré loit farifán, Allah aññí onorá beggúnoré toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Hádis ibá ehón hoçé aiccé, hoóde رواه ابن حبان. Ibnu Hibbán hoi uggúa hádisor kitab asé. Íbar jildor nombor 1, sófar nombor 463 maddé e hádis ibá aiccé. Allah aññí edde onoráre Hajore Aswodoré sámne loiyóre ebadot goró, Lailatul Kodoror raitor maddé ebadot goráttún ar bicí afzol hoódde, Allar rassar maddé cómo haça. Yíanoré sámne rakíyoré nizor cómoré Allar rassar maddé bicí bicí haçait faribállai Allah aññí onoráre toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Kitabor maddé asé, Kuranor ayator maddé asé, ze honókiye duniyait aiyé dé óile hoóde te Allaré yó nofaibó, ahéroto nofaibó. Ze honókiye duniyait aiyé dé óile, túra mura tar nosíbor maddé za duniyait za asé ta faibó, Allaré yó nofaibó, ahéroto nofaibó. Hoóde ze niki Allaré talac goríbou, Allaré tuaibóu, hoóde íte Allaré yó faibóu, duniyai ahérotor kamiyabiré yó hásil gorit faribóu. Ót faine de hotá. Ei hísafe hás gorí añárar muk, añárar héyal diyan sób somoi Allar torof rakíyum. Añára Allaré faibálla zedún cesta mehénnot gorá foré, din dórmor ham gorá foré, ín goríyum. Allar hókum nobir torika loiyóre háyat, háyatore haçaiyum. Allar hókum nobir torika loiyóre háyatore haçaidde óile Allah tabarak wa taalare añára faiyum, duniya ahérator maddé Allah añárare kamiyab goríbou. Ar zodi añára Allaré no tuaiyóre duniyar fisé fori giyói de óile, dinore fit diyóre, etóle duniyaiye borbad, ahérato borbad, Allaré yó no faiyum. Yíanolla hás gorí Allah aññí onoráre duniya ahérator maddé kamiyab óit farifán, Allar hókum nobir torika loiyóre, háyatore haçaiyóre, nizor behísta cómore Allar rastar maddé, dawot tobligor maddé, jihádor maddé, dini elóm cíkkar maddé, boyan ókkol fúniyóre amól gorár maddé, nizor háyatore haçait faribállai Allah aññí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.